saka ena nomuni serau na Kalou levu, kemuni saka na Kalou bula. Kemuni saka na Kalou ko ni sa bula ni bera vuravura, ko ni sa bula saka ga e veigauna. Keimami tacake saka tiko na nomuni serau savasava, na tikotiko vakaturaga, sa kena bai ni yaga mai bula. Ni sega na kena duru na dela i vuravura. Ni lili ni sa na voli ga na kaukauwa. Na itikotiko vakaturaga me ka kaukauwa, na nomuni tikotiko saka na Kalou. Vinaka vakalevu na loloma, vinaka vakalevu na siga nikua. Keimami sa mai dabe na nomuni serau. Keimami vakarogorogotaka lesu na yacamuni na vosa. Na Kalou levu, na Kalou kaukauwa. Kalou dau loloma, Kalou ni neimami vanua. Me rokovi ni vakavakarautaki saka tiko na yacamuni. Radava na nomuni kawa, na nomuni serau. Kei na makukumuni ena dela ni nomuni vanua. Keimami sa mai cava ikalawa saka tiko na dua na itukutuku kei na dua na inaki. A sa tu veikamakaotaki mai na nomuni dela ni nomuni lewa na neimami Kalou. Me na mai vakacabori e dua na ka dina e veiwekani kei na nodra bula. E veiwekani kei na nodra dra dina. Me ra kila kina na ka dina. Me sereki na nodra vakanananu. Me sereki na yalodra. Me sereki na nodra bula. Me ra qai sereki na nodra vanua. Ena nomuni loloma kei na nomuni kaukauwa. Me qai tiko vata kei keimami na siga edaidai na nomuni loloma. Biu keimami saka tiko na nomuni kaukauwa. Maroroi keimami na nomuni vosa. Ena siga edaidai kei na veigauna kece ga. Me kakua saka ni Vinaka, ni sa vakavinavinaka vakalevu ni sa mai yacova tale tiko na ikarua ni yakavi ni noda mai soqoni toka na siga nikua. Sa kidavaki keda duadua sara tiko na vuvale ni vanua, na veiwekani, na kawa iTaukei. Vei kemuni na wekaqu na turaga, na marama, cauravou, dou dabe ena siga nikua, na gone yalewa. Vata vaka kina na wekada era sema tiko mai na wanilivaliva ena yakavi nikua. Era sema toka mai na veivanua na veiyasai Viti, ira na noda itokani era tu mai na veiyasai vuravura. Sa na lako curuma vata tiko e dua na dela ni gauna ni veivakayadrati. Ni sa vakavakayadra tiko na Kalou oqo ena noda bula, meda rawa ni kilai keda, meda raici keda, meda raici lesu tale na noda bula kei na nona inaki kei na noda bula ena yakavi ni siga edaidai. Au kidavaki keda tiko na yakavi nikua, kidavaki ira tale tiko na wekada era sema tu mai na veiyasai vuravura, ka ra waraka tale tu mai na yakavi ni siga nikua. Na nodra nanamaki tiko mai ena kena cereki tiko se cecegi tiko na dredre oqo, vunitaki tu mai na dua na gauna balavu, me ra na mai raici lesu kina na matada na nona kawatamata dina na noda Kalou, na noda bula, na noda vanua kei na noda ivalavala. Au gadreva meda na vakasukai keda ga vakalekaleka na veika e vica eda sa mai rogoca rawa tiko na siga nanoa. Na yakavi ni siga nanoa eda mai rogoca tiko kina e vica na itukutuku ni nona sa mai tasereki tiko na veitabagauna sa sivi. Ni sa mai cava e dua na pepa se dua na dela ni gauna sa mai sivi. Da rogoca tiko ni sa mai tukuni me laurai e dua na turaga e a cola tiko na saqalo. Na sa mai lako curuma oqo na gauna oqo, na Age of Aquarius. Na gauna me sa na drodro lesu mai kina na wai oqo ni kila ka, na wai ni vuku, na wai ni yalomatua, na wai ni bula, kei na nodra bula na nona kawatamata ena dela ni nona vanua dina. 2017 sa mai cava kina na Age of Pisces. Sa mai dromu kina na 2000 na yabaki ni nona ciciva mai na vuravura. Oqo na vuna e kacabote kina na mataniwai e Viti me vakaraitaka kina ni tu na wai ena bula. Sa mai seavai vakamalua na mataniwai ya, baleta na cava? Ni sa vakarau dewa mai kina bula vakatamata na kaukauwa oqo kei na nona bula kecekece, na nona kawatamata. Era na kila na ka dina. Sa yadra vinaka kemuni sa na sarasara tiko mai. Baleta na cava? Ni sa mai tadoka na nona gauna na wai oqo me sa tasogo mai ena dela ni vuravura. Sa mai cava? Baleta ni sa mai drodro mai na bula vakatamata. Me sa lako mai na wai oqo, me sa mai dua na itukutuku, me sa mai dua na vosa, me sa mai dua na kila ka, me mai dua na kaukauwa ena bula sara vakatamata. Da sa mai dabe tu nikua na karua ni kena bogi. Eda sega ni keda wale ga oqo, da vakarorogo tu nikua. Era drau ka udolu na wekada era sema tiko mai na veivanua sara na veiyasai Viti ena siga nikua. Kei ira tale ga na wekada era tu mai na veiyasai vuravura, era sa rarama tu na nodra rai. Era sa raica tiko na ka dina oqo ni sa tiko me lamata lesu tiko na noda vanua. Au tukuna tu vei keda na siga nanoa meda kakua ni taqa ni da mai lako curuma tiko e dua na draki ni bula ni veisau. Baleta na Kalou levu oqo e Kalou dau cakacaka vakaitukutuku ka cakacaka vakaitabagauna. O koya sega ni Kalou tu ga vakadua. E tu ga vakadua na nona inaki me baleta na kawatamata ena dela ni vuravura. Ia na gaunisala me vakayacora kina o koya na nona veisau E cakacaka koya vakatabagauna, via 21 na yabaki. Every 2000 years, dua na ituvatuva na Kalou qo ena dela ni vuravura. Sa mai donumaka keda tu qo, tou kalougata ni tou mai donumaka na golden age. Qo na gauna koula ni nona gauna na Kalou na noda vuravura. Kalougata na itabatamata qo. Ni da na mai rogoca na ka ra gadreva ira na tui kei ira na parofita era sa lewena me ra rogoca. Eda na mai raica e matada na veika ra gadreva ira na tui kei ira na parofita kei ira e vuqa na turaga era a bula e liu vei keda ena vanua ko Viti. Era a waraka tiko mai na gauna oqo, era a parofisaitaka. E soli vei ira na kena rai, soli vei ira na kena vakanananu. Era nanuma ni na donumaki ira. Sega ni nodra. Keda qo na itabatamata da kalougata vakalevu ni da na mai sarava, eda na raica, eda na rogoca, ka da na vakadinadinataka na kaukauwa levu vakalou ena lutu mai ena vuravura qo. Eda sega ni rogoca ga vakaitavi na iVolatabu. Se bera ni laurai ena noda vanua. Eda vunautaka tu na dua na gauna balavu. Ia ni da via cakava, eda sega ni rawata. Baleta ni sega ni tubera na kena gauna. Qo na golden age. Era vakatoka qo na golden age. Na gauna koula, na gauna lagilagi, na gauna koula ni kila ka, na gauna koula ni bula, na gauna koula ni kaukauwa, na gauna koula ni vuku vata kei na yalomatua. Da mai donumaka tu keda tu. Kua ni bera na ka lelevu sa kila tiko. Na itukutuku da mai rogoca tiko ena siga nanoa. Au via vakalesui keda ga kina vakalailai me da kakua ni rerevaka. Baleta kevaka e veiveisau mai na bula, au cavuta vei keda nanoa, keda sega ni raica na yaca i Jiova. Na Tanakh qo. Na iVolatabu e volai tu vaka-Isireli dua na yasana, vakavavalagi dua na yasana. Ke o sega ni raica kina na yaca na Jiova, kevaka na kauta mai na King James Bible, na kena iVolatabu vakavavalagi, e vakavavalagi na yaca na Jiova o na raica kina. E va. Na iVolatabu vakaViti sa 1600 vakacaca na vosa na Jiova. Ke bale kua ni taqaya. Kevaka da veiwaseitaka tu na Kalou. Na cavuta vei keda na siga nanoa ya. Na dabe tale tu nikua kei na vuqa tale ga era muria tiko na movement qo, era tu kina e vuqa na italatala. Era tu loma ni vale qo nikua. Era tu, era vakarorogo tu mai na veivanua, na veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Era sa tiko ena loma ni kila ka vou qo ni sa dolava na Kalou na mata ni tamata. Sa tiko basuka na loma ni tamata, ka basuka na daliga ni tamata. Me rawa meda rai rawa, meda raica na noda gaunisala, meda kila na ka dina, o na ka dina ni sara. Da kua ni taqaya ni da lako curuma tiko e dua na dela ni gauna veisau. Me dei na yalomuni, baleta na yalo tiko qori vei iko vata kei au, e solia vei kedaru na Kalou me daru raica, daru vakatulewataka na ka vinaka vata kei na ka. Sega ni dua tale na tamata me na mai determine-taka vei iko na ka mo raica kei na ka mo kila. Baleta tiko vei iko dua na mata, tiko vei iko dua na vakasama, tiko vei iko dua na vakanananu. O iko ga na dau ni lewa. Ia mai noqu itavi wale ga ena vica na bogi da na veitalanoa tu kina eke, vata kei na kena vakayagataki tiko na mona livaliva, vakayagataki tiko na gauna nikua. Me dolava wale ga na matada ni da sa donumaka tiko na age of information, where nothing else, se nothing shall be hidden anymore. Sega tale ni dua na ka dodonu me qai vunitaki ena gauna nikua. Mai dola ga na matamuni me rawa ni qai cakacakataka na nomuni vakilia kei na nomuni kila na veika dina ko e tabonaka tu o vuravura ena loma ni dua na gauna balavu. Udolu na yabaki na nona mai lewa tu o Roma na vuravura. 1260 na yabaki na Roma vakalotu. Tekivu mai na 32 BC, 32 BC. Sa taura mai kina o Julius Caesar na vuravura mai na liga i Kiriki. Mai na 32 na yabaki before common era. Me mai yacova na gauna oqo, se cici tiko e vuravura na system ni Roma. Dina sa mai davo ena 1798, ena ika10 ni January, sa mai davo kina na Papal Rome i vuravura ena liga i General Berthier, na turaga ni valu levu nei Napoleon, ena gauna ni French Revolution. Dina sa mai davo kina na Papal Rome, nona empire vua na vuravura. Mai davo koya na 1798, me yacova na siga nikua, ni se bula tiko na Christianity, se bula tiko na vakavuli nei Roma. Ni se bula tiko na doctrines qo ni vakavuli qo vaKarisito, e se bula tiko o Roma. Eda se gunuva kece tiko vuravura na nona waini. Se vakamatenitaki kece tiko na nona kila ka. Kevaka e dua na tamata e lawata na vuravura me 2000 na yabaki, dua na tamata ka mai tamera na ka vuravura. E vola na history kei vuravura. E vola na kena itukutuku na veika taumada taucoko ena dela i vuravura. E vola. E lewa na ka e vunitaki. E lewa na ka me vakayacori. Qo na vuna ratou mai compile-taka kina na iVolatabu. Ratou qai biuta laivi e 14 na ivola. 14 na iVola Tabu. 14 na ivola ratou biuta laivi, ratou sega ni vakacuruma vata mai vua na King James Bible. Cava na vuna? Baleta tiko na ka ratou vinakata me kua ni kila na tamata. Tiko na ka ratou vinakata me kila. Ia ratou lewa na ka me kilai kei na ka me kua ni kilai. Kemudou na gauna nikua, au via kerea tiko vei keda, da sa mai lako curuma tu na gauna ni veisau, kua ni taqaya na nomu nana. Baleta na Kalou mo kila tiko ni bula tiko e lomamu. Au me dolava tiko na matada me da rai, me da rai vaya. Me kua ni vaqiqotaki tiko na noda rai, me da wili ga me dua na tamata bobula. Me lewai na nomu kila ka, me lewai na nomu soli ka, me lewai na nomu tucake, me lewai na nomu gaga. Kua, iko na tamata sereki. Na movement qo, ka yacana tiko na First Nation Spiritual Revival Movement. Se sa mai vakadewataki tu na kena yaca vakaviti na lotu vanua. Na kena vision e dua ga. Kena vision e dua ga. Me vakadeitaki tale, to restore the sovereignty of man in their individual hearts. Me vakalesui lesu tale vei iko na sovereignty a bulia kina na Kalou na tamata me itovo vata kei koya ka me ucui koya. Me kua ni dabe tiko mai na lotu na ituvatuva. Me kua ni da rai tiko mai na lotu me o koya e restore-taka tiko vei iko na ka vakalou, me lewa na nomu masu, lewa na ka mo cakava, lewa na gauna mo lako kina i valenilotu, lewa na ka mo solia, mo solia vei cei. Baleta na cava? Na sovereignty ni tamata nikua vakayalo e dabe tiko na duidui lotu era vakabauta tiko e Viti nikua kei vuravura. Noda sovereignty e vesuka tiko na lotu. Na inaki ni tukutuku me sereka laivi mai na sovereignty qo. Koya a buli kina na tamata me ibulibuli uasivi taudua ni liga, me itovo vata kei koya ka me ucui koya. Sa nona tauri iko na kena draki. Sa tu ga vei iko na draki. Kua ni vaqara e tautuba. Na dina qo. Na dina qo mo vaqara na yalomu. O na noda dui bula ka vaqara vei keda. Da mai dabe tale tu nikua na Kalou ni yakavi. Meda mai tomana tiko na noda ivakararamataki. Na yakavi nikua ena veibibi vakalailai eso na ka meda veitalanoataka vakalailai, meda na veitalanoataka vakalailai, meda mai tara mada na veika e vakatokai koya na Kalou. Na ka gona tiko. Na Kalou na vosa vakara. Na Kalou. Nomu Kalou. Kalou. Ena dali vara. Ena Kalou. Me vaka ga na vosa na tamata. Me vaka ni da rogoca tiko na siga nanoa. Na vanua o Viti, na vanua qase taudua e vuravura. Na kawatamata oqo, na kawatamata makawa. Na kawatamata oqo, na kawatamata dina. Se na original people. Koya a bulibuli ka kina na Kalou. Keda dau vakatawa na vuravura. Ni kila tiko se. Keda da vakatawa na vuravura. Na itekitekivu ni ka taucoko. Qo na itekitekivu. We are the beginning. Da rogoca tiko nanoa ni se bera ni veisau na icadacadra ni matanisiga, koya a cadra mai na vanua ga kaciva kina na Kalou na matanisiga mo rarama mai. Se bera ni veisau na lomadonu ni were. A butuka tu na yavana qai bulibuli kaya. Se bera ni veisau me yacova na siga nikua. Ke bale se tu ga na Kalou mai na gauna. Na ka e vakayacora na vanua e tu kina na nona lewa. Se lomadonu tu ga kei vuravura na noda vanua, e se icadacadra tu ga ni matanisiga. Ke balebale kena sega ni dua na tamata meda veireki vaka, ka da veireki vaka. Keda via raica dua na ka dina, vaqara ga i Viti, vaqara ga na noda vanua. Sa balavu na noda vesuki, sa balavu na noda bobula. Qo sa yaco mai na gauna ni veisereki me mai restore-taki na ka vakalou me nomu ga. Vakabauta ni matata vei keda. Ya na inaki ni tukutuku qo, to restore the sovereignty of man in their hearts. Vakalesui lesu ga vei iko na ka dodonu me nomu, na inaki ni Kalou vua na nomu bula. Me kua tale ni qai vakatulewa mai kina e dua na tamata me bulibuli ka mai na kena lawa, baleta me bobula kina e dua na tamata. Da sa rawati mai na siga na mai. Nikua da mai tara vakalailai na yaca, da vakarerevaki tiko vei keda dua na gauna balavu, da rerevaka na yaca i Jisu. Au kerea mo kua ni, da kua ni rerevaka kevaka da mai veisautaka na yacana, se kevaka da mai kauta laivi na yacana, se o na sega ni vakayagataka vakadua na yacana ena loma ni tukutuku. Ni kua ni yagataka. Baleta loma ni 2000 na yabaki a sega ni se tu dua na matanivola na ja ena noda vuravura. Sega ni dua na leta J, sega ni dua na J sound i vuravura mai na loma ni 2000 na yabaki sa oti. Mai vola mada ga o King James na iVola Tabu na 1611, 1611. Se sega ni yacana kina o Jesus. But se bera mada ga kina na leta J i vuravura. 1611, se bera na leta J i vuravura. Kena ibalebale kevaka da mai rerevaka tiko na yaca i Jisu, me da mai tukuna tiko o Jisu na iwali ni nomu leqa. Jisu dodonu na sala. Na ka vaka tiko kina qo Viti, sa 185 na yabaki ni nona sala o Jisu ena vanua qo. Cava na vuna? Meda taroga na lomada. Cava na vuna e sega ni walia rawa kina o koya na leqa ni vanua oqo sa mai kudromu tu na kai iTaukei ena vanua dina? Sa vakalolomataki tiko na nona vanua dina. Buturaki tiko na nona vanua dina. Eda se praise-taka tiko na yacana. 16, 11, 16:11. Se bera ni yaco qori vuravura. Ni kila na yabaki qai mai invent-taki kina, se qai mai buli kina na matanivola na Java na turaga ni Italia. 1634. Na iotioti ni alphabet me curu yani vua na English alphabet. Na iotioti ni letter, the last letter me qai vakacuru vou ena English alphabet is the letter J. 1634 kei na 1640, sa mai vakayagataki kina na yaca na Jesus ena noda vuravura. A sega ni se kila na yaca. Vei ira na Isireli, vinaka na ivola qo, sega ni volai kina. Qo na Tanaka. Na nodra iVola Tabu, volai vei Isireli dua na yasana, volai vei vavalagi dua na yasana. Se tu na yacana na Devarim, se the book of Yah. Sega ni volai kina na yaca i Jisu. Mai na Yahushua. O ratou mai vukica Roma. Me mai yacana kina o koya Iesus. Sa mai Lesus. Sa qai sega ni rawa ni wasewase rawa na voqa ni duidui ni vosa oqo, na leta na I vata na leta na J. Rau sa qai mix up tu mai na nodra gauna balavu. Me cava rau sa qai mai wasei. Vua na 1634. Me sa qai dua tani na matanivola na I. Ko a Iesus tiki ni liu na yacana. Sa qai dua tani na leta na J. Sa qai mai Jesus kina na yacana na siga nikua. Kemuni kua ni rerevaka. Kevaka tou veitalanoataka tiko na vosa oqo, tou biuta laivi tu kina na yacana. Baleta na koya a sega ni se tu mai na gauna volai kina na iVola Tabu. Qori dua na yaca vou. Qori dua na ituvatuva vou era tu vua na loma ni tamata ena dela i vuravura. Qai vakavulici kina vuravura ni oqori na nona itovo. A mai bulia na Kalou na tamata. Tou raici Viti tiko na bogi nikua. Da raici Viti tiko na bogi nanoa. Meda kilai Viti rawa vakavinaka. Na vosa na tamata. Qo dua na matua vosa vei na noda vuravura. Ni o sereka na vosa na tamata, o koya e vola tiko ga eda ta. Meda mata. Ta mo mata ni Kalou vua na vuravura. Iko ta mo nona mata ena vuravura. Vosa vakaviti, ke o biuta na vosa na man, e rau na sega ni veiwekani rawa kei na image of God. Ia ni o biuta na tamata, iko ta mo nona mata na Kalou. Baleta kedatou na vanua makawa, kedatou na vanua ni ka dina, kedatou na vanua waraka tu na Kalou me kidai koya vakataki. Sa biu rawa tu na nodatou bula na itovo, na ivalavala, na vakanananu, na yalo, na draki ni bula. E veiganiti vata e dua na ka e ta me nona, me ucui na Kalou, me ucui na Kalou. Se me nona mata vua na dela ni vuravura. Ni tou kauta mai na vosa oqo na Kalou. Na Kalou e dua na vosa vakara. Na Kalou. Na nomu Kalou ga. Qori sa Kalou vei iko. Ke o lomana me Kalou nomu ilavo, e sa nomu Kalou na ilavo. Ke o lomana me Kalou na cava ga iko me vakalou kina vuravura oqo. You will give power to what you believe in. Na ki tiko na lomana. Kevaka iko sa solia ga na kaukauwa vua na ka iko vakabauta, sa na wili na ka vakabauta qori me nomu Kalou. Baleta qori na Kalou. Ko na Kalou oqo ko vinakati mo tou na sereka vakalevu ena bogi nikua mo tou raici koya vakalevu. Mo tou vakadaberi koya vakamuduo. Mani vakatekivu eda rogoca ni Kalou oqo a bulibuli ka ga ena vosa. A bulia ga na ka na vosa. Na balavu na bulia tu na Kalou ni vuravura na sega ni rawa ni da na veitalanoataka. Baleta e qiqo sara na ka me volai. Qiqo tale ga na ka da kila. Sa rauti keda tu mada ga na vanua sa da kila ka mai kina. Keda na veitalanoataka na balavu. Na nona sa mai bulia na Kalou na ka vakatokai me tamata. Me nona mata mai na vuravura oqo. Na noda Kalou. Ni tou rai mai na ivola. Ira na noda qase, na gone e liu. Ira na nodra bula. Na nodra vosa e mana, baleta na nodra vakabauta ni nodra Kalou tu ga mai na nodra vosa. Era mana tu kina na noda veiyavusa, era mana tu na noda gone turaga. Era vosa ga yaco. Era kaciva na wasawasa, era tubu, era tarova na ka na wasawasa, era kaciva na ika ni cabe. Baleta na nodra vosa, e mana, na nodra Kalou e tiko ga vaka na ka era tu. Na nodra vosa. Baleta ni Kalou tiko ga na vosa. O Viti se ka ni kila na ka tu ga mai ni Kalou ga na vosa. Baleta ni ra vosa ga yaco. E mana tu na nodra bula. E tu kina vei ira na kaukauwa. Ni se bera ni qai yaco na gauna era sa mai vakatanitaka kina na kaukauwa oqo, ka sa mai yaco kina na ivakalolomataki. Ka mai tubu kina na ka ko vesuki vuravura tu mai se vesuki Viti tiko me yacova na siga nikua. Na draki ni nodra bula na noda qase. Nodra Kalou e tu ga e gusu. Tu ga na nodra vosa. Na nona kaukauwa e manifest ga in the words. E yaco tu. E yaco tu mai liu. Qo na gauna me na mai restore tale kina. Me rawa ni yaco tale kina na kaukauwa vakatavulici ena vosa. Da sa mai veituberi tiko qo na kena gaunisala. Sega ni gaunisala rawarawa. Gaunisala dredre. Ia sega tale ni gaunisala na rawa ni tarovi. Baleta na tamata na yadra gona. Sa balavu na moce lutu. Sa balavu na noda na icula ni penisili. A mai cula kina o Viti na 1835. Dua na icula ni penisili e nunu tu kina na noda bula. Mai na loma ni 185 na yabaki me yacova na siga nikua sa qai tekivu vakila na tamata. Sa tekivu rai na tamata, sa tekivu vakila na tamata. Sa tekivu rai na tamata. Na cala e yaco tu ena loma ni vanua e vesuki tu kina. Sa tekivu vakila na tamata na bibi ni ka e dreke tiko ena vanua e vakararavi tu kina. Sa qai tekivu yaco na tamata nikua. Eda sa tekivu veiraiyaki vaka ka vaka. Nikua na gadreva mo kauta mai vei keda na Kalou oqo na vosa. A sa da mai rogoca na kena itukutuku ni tukuni ni o koya na vosa. Ni da mai raica na kena veiparofisai e vuqa na nona mai sucu. Na vanua oqo ratou na vakayagataka tiko kina na Kalou oqo na vosa. Vua na vanua nikua. Au na vinakata meu wilika sara vei keda. Me rawa ni tou na vakaraica na malua na bogi nikua. Tou wilika na vanua nikua tou na raica. Na vanua sucu kina. Mo tou na mai raica sara na vanua. Tou tiko mai na tikina e 2, na Aisea wase 41 tikina e 2, who has rose to victor, shall righteous man from the east. Summon him to his service, has delivered up nations to him, rendered their swords like dust. Tikina e 25. From the sunrise, se from the rising of the sun, he has trampled rulers like mud. Qo na vanua e mai basika kina o koya, mai na vanua sa cadra kina na matanisiga. Siga o Peceliema. Peceliema sa vakararavi mai kina o vuravura ena loma ni 2000 taucoko na yabaki. Na vua i Peceliema e sotava tiko o vuravura nikua. Au sa nuitaka ni da dolava na matada nikua me da raica. 2000 na yabaki na kena vunautaki vei keda ni o Jisu na Tui ni sautu. Dua na veisaututaki sa caka e vuravura. 2000 na yabaki na vunautaki ni o Jisu na rarama kei vuravura. Sa dua na rarama. Na rarama kei vuravura nikua na rarama ga vakayalo. Na rarama vakayalo. Sa rui butobuto sara na yalo. Tukuna o koya na nona vosa vei ira na nona italatala vua na gauna ya. Oi kemudou na rarama kei vuravura. Kevaka sa 1000 na isoqosoqo lotu e Viti, sa 10,000 na kena italatala. Sa 10,000 na rarama kei Viti. Na cava na vuna e se sega ni rawa tiko ga kina ni vakalai na noda valenibula? Na cava na vuna e se sega ni rawa ni mai vakawativi kina na veimate era tu ena noda vanua? Na cava na vuna e se sega ni rawa ni tatara kina na kaukauwa ni Kalou na dela ni vanua oqo ni dua na ka nodra masu na tamata era vakatokai me ra rarama? Kena taro levu, kena taro. Baleta ni da na sarava, da qai raica ni rau sega ni sota rawa tiko na veika dina oqo. Na nona mai dabe na Kalou oqo me mai tamata, a mai vakatamataki na dela ni noda vanua. Na ka dina ko ra vola mai vakaivola, a volai tu mai na kena drama ni se bera tu mada ni yaco. Sa qai mai vakayacori na vanua o Viti. A mai sucu kina na tamata oqo mai na vanua sa cadra kina na matanisiga. Ena vuna me vakatokai tale kina vua na yaca me yacana tale na vosa. Baleta ni sa mai caka me tamata ko koya na vosa. Mai tiko vata kei keda. Ya na vuna a mai vakayacani kina e dua na turaga ena dela ni noda vanua me mai yacana tale na vosa. A mai sucu vakatamata. O koya ga a bula tu mai na siga ni vuravura. A mai vakatamataki ena dela ni vanua oqo, ena dua na dela ni vanua. Sa mai dromu na matanisiga. Ke o na raica na Aisea wase 53 na tikina e 10, e mai vakamatatataki sara tu kina vakavinaka. E vuqa na tikina, ni wilika vinaka i wale. Na Aisea 53, wilika tu. Taura vakamalua na wilika. Mo na qai sarava kina na itukutuku e tu kina. Ni o koya na kena irairai e vaka na oka ni kau vua na qele mamaca. E sega ni mata vinaka me laumaroi. E sega ni vakatokai vinaka me laudokai. Kena ibalebale e sega ni dua na turaga rairai vinaka mo marautaki koya. Ni o raici koya e dua na turaga o sega ni via raici koya tale. Turaga rairai ca. Vaka na oka ni kau vua na qele mamaca, e sega tu, he has no form of beauty. Sega ni tu vua dua na ka e rairai vinaka me qoroi kina. Kena ibalebale na veicalati vata kei na ka e vakanuinui tiko vuravura nikua. Na kena irairai ni Kalou oqo. Au tukuna tiko vei keda na noa, na Kalou oqo ni nona cabe mai vei keda, dodonu meda kila ni o koya na tautauvata ga kei. Me tautauvata ga kei na noda tamata. Ira na Hindus, ira na nodra kalou e tautauvata ga kei. Ira na Buddhism, na nodra kalou e tautauvata ga kei. Na veikau tamata e vuravura, na veivakaravi ni nodra kalou e tautauvata ga kei. O keitou e Viti, tou sa qai guilecava na ka dina. Tou sa qai vaqara na ka ra kauta mai na yago vuravura. Sa da qai mai vesuki tu kina vua na loma ni dua na gauna balavu. Oqo e dua ga na ilakolako ni veisereki. Dua na ilakolako ni kena sereki lesu tiko na noda bula. Meda sarava lesu na katuba dina dodonu mo vakadaberi iko kina, me drau veiwekani vata na nomu vanua. Mo drau veiwekani vata kei na nomu itovo. Mo drau veiwekani vata kei na nomu, mo drau veiwekani vata kei na veika kece e vakadabera tu na Kalou vua na dela ga ni vanua. Da sa mai yacova nikua dua tale na bogi. Sa mai vakadaberi na Kalou vua na nomuni bula ena bogi nikua. Me tu ga vua na nomu bula e dodonu na Kalou vua na vosa. Qo na yaca ni Kalou me masuta o Viti ena gauna oqo. Qo na yaca ni Kalou me restore-taki tale ki na noda bula. Baleta o koya sega ni dau oti, sega ni dau vakatamata na yacana. Meda vakalesui koya lesu tale vua na noda bula, vua na noda vosa, vua na noda ilakolako. E tu vata kei na veika kece sa mai vakayacora na Kalou vua na noda bula ena noda vanua. Na veika sa mai vakadavora tu e Viti, vakadavora tu e vuravura. Au na gadreva tale ga meu na tukuna vei keda na siga nikua. Ni se bera, au nanuma mo vinakata mo vakadeitaka na nomuni bula. Ni kune sa vea. Kevaka eda sega ni vakayagataka tiko na yaca i Jisu. Ke dua se rere tiko sa kena ikudrei. Baleta na yaca qori me yacova na 16, 11 se bera lewe. Qai basika sara na 16, 34. Ke se rere tiko nikua sa kena ikudrei. Vaqara tiko na ka dina, qai lai vakuria ni vakatiki nomu kila ka. Baleta na gauna da lako curuma qo, e tiko, e lutu vata mai na kena kila ka. Mai na veikalokalo. Lutu mai vua na vuravura vakatamata. Me mai vukea na noda bula. Lutu vata mai kei na kena kaukauwa. Lutu vata mai kei na veika taucoko e gadrevi vua na noda bula na tamata. O keda veiwekani tu vata na universe. Eda veiwekani tu vata kei na veika bula. Qo na vuna e dau vakilai kina na vula vua na nodra bula so na tamata. So na vanua dau tukuni sa dau vula levu, dau vakila sara. Kevaka ira na noda marama tiko na ka e veiwekani na nodra, na yagodra vata kei na vula. Vata kei na veiwekani kei na vula. Eda veiwekani vata kei na veikalokalo. Eda veiwekani vata kei na veika bula. Kevaka me tukuni tu nikua vei kedatou na veikalokalo, na vakasama ni tamata qo na tevoro. Qai cava na vuna ratou raica kina na tamata vuku vola ni Vola Tabu, ratou raica na ivakatakilakila ni Turaga ni tukuni mai vei iratou na kalokalo. E? O ratou raica na kalokalo qo sa tukuni tu vei kedatou ni sa sucu na tui e vuravura. Ke bera kua ni dau nanuma ni da tukuni tiko me veiwekani tiko na tamata vata kei na zodiac, vata kei na veikalokalo, me da nanuma tiko ni qori sa veiwekani tiko vata kei na tevoro. Sega. Baleta o ratou na tamata vuku volai ratou na iVola Tabu, o ratou raica na kena ivakatakilakila na Turaga ena veikalokalo. Keimami da kua ni rerevaka, da kua ni taqayataka. Bolebole ni yalomu nikua. Mo cavuikalawa yani vua na dua na uncharted waters. Na wai se bera ni bau curuma nomu bula e liu. Sokota yani. Vaqara na dina ko wawa tu mai kina. Vaqara na bula ko tiko mai kina. Na bula sereki, na bula galala. Na bula e sega ni dua e vakatulewataka kina na nomu bula. Baleta na nomu bula e iko ga vata kei na Kalou. Na nomu Kalou. Na nomu Kalou, na nomu Kalou. Vua na nomuni bula yadua. Au sa nuitaka ni da na vakacabea kece nikua na ka vinaka me noda Kalou. Na yaloyalo vinaka, na loloma me nodatou Kalou. A mo tou mai dabe tiko na siga nanoa ya. Tou mai rogoca tu na siga nanoa na kena ivakatamataki ga vei kedatou na ka e Kalou kina na loloma. God is love. Na Kalou na loloma, sa i koya qori na yavu ni lavalava. Me restore-taki ga na Kalou na sovereignty ni tamata. Koya e vakaisulutaki ga ena loloma. Me nona isulu. Vakalesulesu vei keda na loloma. Vakalesulesu vei keda na bula qori. Sa dau vosota vakadede na loloma. Sa yaloyalo vinaka. Sega ni dau cudrucudru. Sega ni dau vuvu. Sega ni dau rekitaka na ca. Sega ni vaqara na ka me nona ga. Ke mani rogoca tiko qo, na loloma e sega ni dua na vosa. Na loloma e tamata sara ga vakataki koya. O iko vata kei au. O kedaru sara ga qori na loloma. Baleta na loloma na Kalou ga vakataki koya. Kevaka daru nona iyaloyalo, daru ucui koya, koya na bula qori me restore-taki na nodatou bula nikua vata kei ira na wekada vakarogo tu mai na siga nikua. Me na noda ena noda iyaloyalo. Au na vakamacalataka vei keda nikua na bula. Na bula me rawa ni taucoko kina na nona gagadre na Kalou vua na bula vakatamata. Au sa nuitaka ni sa matata tu vei keda. Na noda cavuta tiko na Kalou oqo na vosa, eda cavuta tiko na Kalou a se bulibuli ka ga mai na vosa. Mo ni tekivu kei vuravura. A mai vakamatamataki na dua na dela ni omu. A mai vakamacalataka o Roma na nona ivakavakadewa. Sa mai ciqoma tu o vuravura. Da raica ni sega ni sota rawa na matanifika. Me sota rawa na ka eda kerea na yacana, au na solia. Ka oqo na cakava ira sa vakabauta. Na ka kece era na kerea mai na yacaqu, au na solia. Ia ni sega ni yaco rawa tiko vei keda vakavuqa ena veigauna eda tagica, eda sega ni sotava. Au sa nuitaka ni na yavavala tu na bula, na noda vakanananu. Meda na vakaturaga na ka dina. Ko na ka dina qo me na qai sivia keda. E vuqa na ka sa mai biuta koto na Kalou vua na noda bula na tamata. Au na vakamacalataka vei keda nikua na tamata. Na bula ni tamata. Me na matatara vei kedatou na nodatou bula. Baleta na ulutaga levu da lako curuma tiko. Na noda vakaveiwekanitaki keda na sala. Vata kei na noda bula. Meda kilai keda. Me rawa meda kila na noda Kalou. Meda kila na noda vanua. Meda kila na noda itavi. Keda lomana na noda bula. Na bula ni tamata e vaqo. Na kakana keda kania. Na 33 na yabaki nei Jisu. A mai vakamacalataka tiko o Roma. Mai vakamacalataki na iVolatabu. Qo na 33 na suitu ni tamata, na tiko mai na vu ni domomu qo na kena iotioti mai ra qo, 33 na suitu ni tamata. Baleta na ka taucoko e tiko ga vua na bula ni tamata. O tukuna vei keda na nona, da vaqarai lomalagi, o lomalagi ga na lomana. Ke o vaqara na ka kece vakalou, na Kalou e nona vaka na cava? Na loma ga ni tamata. Ke bale meda kila ga na cava na tamata. Kei na cava na inaki ni Kalou vua na nona bula e dua na tamata. Ni da sa rogoca, ni da sa kila, sa dodonu me na matata kina vei keda na noda bula vata kei na noda veisiga ni mataka. Ni da kania na kakana da kania, koya e curu sobu na noda wawa. Ni da na lai yacova sara na wawa levu ko tiko i ra qo. Qo na vanua qo lai tovoloni kina na ka taucoko sara ko tu vua na yagoda. Sa tovoloni o koya, sa qai dreta mai kina o koya e dua na waiwai. Waiwai qo e dua na masima, koya e yacana tiko na Chrysostom oil nei Pita. Na gauna sa volai kina na matai ni scroll, sa ra yacana tu na Chrysostom oil. Qo koya mai kina na vosa na Christos mai vei Kiriki, qai lai kauta mai kina na Christ mai vei Roma. Na Chrysostom oil qo, ko na waiwai e sucu mai na kakana kania. Kakana kece keda kania ni sa qaqia yani, ni qaqia ra qo, qai lai extract-taka o koya. Na ka taucoko qai vakacicivi mai na waiwai ni kakana qo, na kena masima. Qai vakacicivi mai vua na suitu ni dakudaku e muria mai na sala moka. Na noda suitu e 33. Rau davo toka e sala e rua na spiritual nerve. Na yacadrau vua na ivola makawa mai Ijipita, na yacadrau na Dina, DINA. Na Dina. E muria mai, e levu kina. Qo na vuna dau leqataki kina na noda appendix. Baleta qo na converter. Au taroga vei kemudou, qo na ka e tu vua na university levu mai Ijipita ni gauna makawa, e yacana tu na University of School of Conscience. Na gauna sa taucoko mai kina na kakana vua na bula ni tamata, e bibi kina na appendix, baleta qo na converter, e mai vukica na kakana qo, e mai vukica na waiwai me livaliva. Na yagoda e dua na electric, e livaliva tu na yagoda. E ya na vuna kevaka o tara dua na sauri kuro, ena sauri wale ga ni mata, sauri ni sekodi ni tara ni katakata, e vakila ni gugu taucoko. Ko na biuta levu kina na ligamu. Se na sensory neurons ko tiko vua na yagoda. Ni o sisi vaqo dua na yasana, e breaks dua tale na yavamu, e automatic o koya na loma ga ni milliseconds. Baleta na yagoda e vakalivalivataki tu. E veiwekani tiko vata kei na veika bula kece tu qo. Na yagoda. Na gauna sa mai vakani kina na yagoda ena kakana, sa qai curu mai na kakana qo. Na kena waiwai qo na vuna na gadreva kina me datou na veitalanoa nikua, na kena bibi tale na ka o vakania vua na yagomu. Baleta tukuna tu na iVolatabu vei keda, na bula kei na mate e vakatau tu na power of the tongue, e? Qo sega ni ko na kakase. Kakase sega ni mate. Kakase tiko mo kila qo na ivalavala ni tamata e ca. Iko na sega ni mate ke vakaseti, ke vakaseti. Na bula kei na mate, power of the tongue, na ono na taste buds ko tiko e valevu. Ko na garova tu kina na kakana qo, da garova kina na kakana qo, da garova kina na kakana qo. Ko e sinai kina na oro, ko e sinai kina na ka mate, ko e sinai kina na ka na vakavuna vei iko na tauvimate, qai garova kina na lomamu. Ko na taste buds qori. Na life and death is in the power of the tongue. Ko gona ka me keda vakavulici sara ga na noda bula, keda lomana na noda bula. Me vaka ni inaki ni Kalou vei keda. Sa curu mai na kakana qo. Sa laki tauvuloni vua na noda bula e loma, qaqiraki. Sa qai curu mai o koya na vanua i ra qo na kulalo. Qo gona na vale ni manumanu, na vanua sa lai tu kina, na vanua duka doudou vua na tamata, ni sa vakarau tu. Sa qai vakasucumi kina na Kristos, o iko na Kristos, ko na nomu ivakabula. Me mai vakabula na yagomu. Mai vua na kakana ga e kania. Nona sa curu mai o koya, qo na ka e biuta tu na Kalou vua na loma ni tamata, na Kalou na vosa. Nona qai buli iko mai na dua na gauna sa biuta vata kei keda na ka taucoko me tiki ni noda bula na tamata. Na gauna curu mai kina na waiwai qo. Kevaka da sega ni kila, na noda suitu qo e 33. Na 33 na suitu ni dakuda e tiko kina e vitu na seals. E wase tu vakavitu, e vitu na kena dau roka na suitu qo. Orange, blue, qo na roka purple, e yacana tiko na crown chakra, ra vakatokai ira na Hindus. Na roka purple qo na vuna kena raici ira mai na veigauna makawa sa sivi, ira na tui, ira na bete lelevu, ra dau vakaisuluma na isulu lokaloko. Baleta ni sa na kena otioti e cake. Otioti ni seal e tiko i cake qo. E roka purple o koya. Na gauna ratou toso mai kina na kakana oqo, nona sa qai mai na kena livaliva, na kena waiwai. O ratou qai dau mai cuviritaka, ratou vakamasia tu na seal qo me tacega. Sega ni dua na tamata e cacega tu na dra qori. Me rawa ni ratou tukuna mai na veika me bula kina e dua na tamata. Na kena itukutuku ni gauna yaco kina i cake qo. Vua na kena iotioti qo, qai dua na siga tolu tu ka bogi tolu tu kina. Na masima. Qo na vanua ni qavokavoka. Qo na vanua ni qavokavoka. Na vanua mai vakacegu tu kina na ka taucoko biu tani vua na nomu bula. Me mai vakabula na yagomu. Lai vakacegu tu kina tolu na siga tolu na bogi. Sa qai dau curuma mai na yasa ni matau ni noda mona. Curuma na yasa ni matau ni noda mona. Noda mona wase tiko vakarua, tiko na yasa ni matau, tiko na yasa ni mawi. Ya na vanua dau dua stroke, na stroke na matau, na stroke na mawi. Baleta ni wase vakarua mai vua na mona. Na ka bula ko curuma mai vua na yagoda na laki lako vua na yasa ni matau. E rua na ka dau lai cakava. Lai dolava na matau, na consciousness. Vata lai vakaukauwataka na white blood cells, ko na dra vulavula, ka me maroroi iko me na gone tauvimate. Ia ni da kania na kakana cala. Kakana e sega ni dodonu meda kania vua na noda bula. Ena lai yaco o koya me lai soli vei keda na tauvimate. Eda vakani keda tu na kakana. A vuta na noda mate. Keimami keda ga. Na bula kei na nomu mate is in the power of your tongue. Au sa kerei keda nikua meda na qarauna tale ga na ka da kania. Ni da via lako tiko na noda ilakolako na noda Kalou, meda rawa ni maroroya tale ga na veika kece sara eda vakacuruma na noda bula. Me tiko kece na nomu bula vata kei na nomu mate. Nomu tauvimate vata kei na nomu bulabula vinaka. Baleta na Kalou e vinakata mo bulabula vinaka. Koya e vinakata mo tamata kaukauwa vinaka. Mo dau cakacaka. Ia e vakatauva na ka e kania. Na ka ga iko kania, ena lai vakania o koya na yagomu. Baleta na Kalou oqo sa buli iko oti ga, sa biuti vuravura oqo na ka taucoko vakadua me baleti keda. Meda qarauna na yasana. Vica na ka bibi e tiko na gadreva mo vakasalataki keda nikua na ka ni noda bula. Baleta na Kalou na bula. Da veitalanoataka tiko na Kalou, da veitalanoataka tiko na bula. Kevaka nona vale na lomada, ia meda qarauna, da vaqarai koya e lomada. Da vaqara na ka e Kalou kina, na ka e tiko e lomada. Vica na ka meda tovolea meda qaqarauni keda kina. Meda kania dua na manumanu. Se da raici ira mada na manumanu. Na keda na batida. Na gauna da qai buli ga kina na tamata kei na veika bula e vuravura, sa soli rawa vei iko na ka o kania. Keda na bati mai vei keda, tu vata ga na bati ni bulumakau. Vaka ga na bati ni ose. Vata na keda kakana. E veiganiti ga vata na ka tiko e batida. E veiganiti vata kei na noda gacagaca. E veiganiti vata kei na noda bula. Ni da na kania na ka e sega ni veiwekani vata kei na noda bula, ena vakavu leqa vakalevu na bula ni tamata. Da sa mai yacova tu nikua e dua na dela ni gauna oqo. Meda mai tovolea, meda rai lesu tale na ka ena mai vukea na nomuni bula vata kei na noqu bula. Nuitaka ni da tovolea meda qarauna noda bula. Me rawa meda bula vinaka, meda kila na inaki ni Kalou vua na loma ni bula ni tamata. Dua na gauna bibi sa tu qo e mataqu. Eda sa mai donumaka tu na kena dela ni gauna. Ni sa vinakati o koya me vakayacora na lomana. Tukuna tiko na nona vosa ni na lutu na kena, na tibi na yasiyasi, lutu na yasiyasi ka na tibi na kena livaliva. Me vakasuka na vanua, me na vuce mai na ka dina. Na veika sa lewai oti tu me ra na qai raica ena nona vosa vuni na dauniveibuli ena gusu ni nona parofita. Sa dua na gauna bibi da sa na lako curuma tiko ni sa na yavavala tiko kina na noda vuravura. Cereki na drau ni kava me sa na toqa yani otioti ni gauna kei vuravura me sa na mai sogo tiko kina na itukutuku ni veigauna. Oqori na inaki ni Kalou sa davo rawa tu ni bera me bulia na noda vuravura. Dua na inaki ni Kalou sa vakadavori rawa tu ni bera ni qai bulia na noda vuravura. Eda na mai donumaka ena gauna oqo keda na kena kawatamata. Noda vanua sa vakarautaki oti tu na veika taucoko me baleti koya. Sa tuvani oti tu na noda ilakolako. Na ilakolako vakalou a sa tekivu makawa sara mai na ituvatuva ni noda vanua. Na gauna sa mai ciqoma kina na noda qase, na lotu era kauta mai na kaivalagi, da rogoca tiko na noa. Era sa mai vakanadaku ena ka dina. Koya e veiwekani vata kei na nodra bula. Sa qai tuvatuva ka kina na vanua. Me rawa ni vakarautaka lesu na nona kawatamata kei na nona ilesulesu tale kei na ka dina. Dua na gauna mada me taura tu mai na ilakolako. Da sara mada kei na dede mai na 1835 me yacova na siga nikua. Se sasaga tiko ga o Viti me yaco rawa tale vua na nona ituvatuva na Kalou. Dredre toka na kena ilakolako. Dredre tiko na kena gaunisala. Sa vakadavora tu na Kalou e dua na icavacava. Au na gadreva nikua meu na tu meu vakaraitaka vei keda. Ni da na sarava na tuvatuva ni noda vuravura. Sa oti mai na gauna ni kiriti. Oti mai na gauna ni Papiloni, oti mai na gauna ni Pesia, oti na gauna ni Roma. Lako mai na gauna ni Roma vakamatanitu, mai Roma vakalotu. Na gauna nikua sa mai world power tu na noda vuravura o Amerika. Kaya mai koya na nona vosa o Amerika, sa vakaturaga qori. O cei na nona? Na ivakatawa i Oti. Kevaka sa kila o Amerika ni na sega ni nona na gauna qo, na gauna tiko e muri. Na world power ni vuravura nikua o Amerika. Amerika sa vakaturaga qori. O cei na nona? Na ivakatawa i Oti. Na gauna tiko e muri qo, sa kila o Amerika ni sega ni nona. Qai tukuna tu na ganevucu, qai tukuna tu na kena itukutuku, o cei qai nona? Qai cavuti ga mai vaqo, o Ilisaveci na Ramani Daukaroni. Ena tui tu nikua ni luvei King George. Na tui oqori na yasana Bokoci. Ena duri ko Viti me ivakatawa i Oti. Tui oqori na yasana Bokoci. Ena duri o Viti me ivakatawa i Oti. Taro tu ga Amerika. O cei a nona qo? Amerika nikua sa mai dabe tiko vei koya na ikeri levu, na eagle's head. Ni ka bula e vaqo vua na itikotiko na Kalou. Dua na idabedabe ni Kalou qo vua na Isikeli wase 1, vua na ivola vei ira na iVolatabu, vua na iVakatakila. Tu ni dabe tu na Kalou, qai vua na ka bula tu toka e matana. Dua vaka na mata vakajerupi, dua na mata vakatamata, dua na mata vakalaioni, dua na mata vakaikeli. Tu ni tona ni tutu kei Viti. Oqo na ka mo ni nanuma vinaka, na mata vakabulumakau, na laioni kei na tamata. Nodratou gauna sa mai cava. Sa da waraka nona gauna na ikeli vakatamata. Waraka tiko na gauna ni ikeli vakatamata. Na ikeli qo, dabe tu nikua vei Siri, vei Amerika kei Viti. Ena ni vakatakilikili tiko ka world power tu kina ni vuravura. Ena gauna nikua e sa kila o Amerika ni sega ni nona na gauna tiko e muri. Dua tale na ganevucu qai cavuta toka vaqo, o Amerika sa vakadodonu rairai mai. Na waqavuka ni maliwa lala e talai ira mai. Na vakadikevi ni draki e vunitaki ga mai. E tiko dina na ka e via mai laurai, na ka e via mai kerai. Niu sa tu, kau sa laurai. Da na kua ni kurabuci na nona vakatalai voli tiko na iliuliu ni matanitu ena veika ni vesu ni draki ena noda vuravura. Tukuni kurabuitaki. Se tukuni makawa tiko mai ni na vakadikevi ni vesu ni draki e vunitaki wale tiko ga mai. E tiko dina na ka e via mai kerai, ni sa tu, kau sa laurai, sa laurai tu na vanua o Viti nikua. Kei na ituvatuva ni Kalou, kei na ituvatuva ni kaukauwa, kei na ka e waraki tu vua na vanua oqo me baleta na noda vuravura. Da kua ni kurabuitaki. Da na vakavosataka tiko vakalevu ni veitosoyaki tiko vuravura na vosa. Da understand-taka tiko na nona ka. Na inaki e tiko kina na nona ilakolako. E vakayagataki wale tiko ga ena nona vaqarai tiko na vanua oqo. Na vakadikevi ni draki e vunitaki wale ga mai. Niu sa tu, kau sa laurai. Kevaka sa kila tiko Amerika ni gauna tiko e muri oqo sega ni nona. Nona gauna na ikeli vakatamata. Sa dabe tiko na lodoni. Dabe tiko vei koya na nona laioni. Dabe tiko vei Igiladi. Sa mai cava tiko na marama bale na Ranadi. Sa bula balavu tiko. Me na waraka tiko na gauna keitou veitalanoataka tiko. Me na lasu tiko. Sa kena gauna donu keitou sa mai tekivu caka tiko nikua ni lakolako. Da sa tiko taubale tiko nikua. Ena dua ni lakolako ni veisereki. Ena dua ni lakolako ni bula. Na madigi ni vuravura oqo e waraka tiko na noda bula. Waraka tiko na kai iTaukei. Waraki Viti tiko me kilai koya. Me kilai koya vakataki koya. Me kila lesu na nona vanua. Me rawa ni kila na ka dina. Sa wawa tu vuravura. Sa mai dabe tu nikua vei Amerika. Sa waraki tu ke dua tale na vanua me na qai lamata mai kina na iVolatabu da sa raica. Ni o koya tukuni na tucake mai na vanua sa cana kina na matanisiga. Kevaka na vanua o Viti e waraki tiko me revive-taki na ka e nona, me revive-taki na nona kila ka, me kilai koya na tamata, me kila na nona bula, kila na nona itovo. Da kua ni taqaya. Da kua ni rerevaka na cava ikalawa. Baleta na cava ikalawa oqo, iko ga na kena ki, iko ga na kena iliuliu. Baleta na Kalou oqo e bula ga e lomana. Na Kalou oqo e tiko ga e yasamu ena veigauna. Oqo na nona vanua. A vaqo na nona vosa na dua na siga, o Viti taudua. Na vanua sa tei kina na kakana. Na vanua sa bula kina na kakana. Sa sega ni tea na liga ni tamata. Na loloma wale ga. Na ka e tei tu i Viti. Ratou na ka tu na mataqali mai na yatu mai Viti. O bula lesu mai Ovalau, dua na ka na levu ni tei voli, sega ni rarama. Ke dua sega na vaka na iteitei, na ka na tu ga na veisiga. Kei na vanua i Viti, era tu kina na veika e tubu tu na loma ni veikau, e sega ni tea na liga ni tamata. Ena loloma wale ga ni Kalou. Ni oqo na nona were na Kalou. Oqo na nona vanua na Kalou. E waraka tu kina o koya na ka me baleti iko, na ka me baleti au. E vakarautaki tu kina me nomu, me noqu. Meda mai raica, meda mai kila ni gauna eda na kilai koya kina. Au vakavinavinaka tu kina vei keda na yakavi nikua. Ni da mai dabe rawa tale tiko, meda mai tomana tiko na noda veitalanoa, noda mai vakaraica lesu Na veika me vakaiyaragitaki lesu kina na kila ka ni noda bula. Me rawa meda maroroi kina. Vica na ka au macalataka tiko, nanuma ni da na taura tale tiko ga vakabibi. Na ka da biuta e lomada. Na nomu bula kei na nomu mate, life and death, it's in the power of the tongue. Nanuma tiko, e ono na taste buds tiko qori. Kevaka o na vakatara na nomu bula me qai tu na ka e kocava tiko mai o koya, iko na mate kina. Vakatotolo. Ena sega ni vaka ni inaki ni Kalou vei iko. Dua tale na ka qo na sucu. Ni o raici ira na manumanu. Ni oti ga na nodra gone gunu sucu, sa oti vakadua na nodra gunuva tale na sucu. Kedatou, tou sa qai mai gunuva tiko na sucu ena veigauna taucoko. Vakasosokotaki tiko. Sa rauta me na mate kece tu na tamata, e laurai ga vua na levu ni dua ni mucus kei na levu ni dua ni luka ena loma ni tamata. Na suka vata kei na sucu, o rau na ka bibi duadua vua na tauvimate ni tamata. Au nuitaka ni da na kua ni vakatara na noda bula meda bacani vakarawarawa mai na ka e tu qo vata na noda bula. Na kakana e rua qo rau lili, dua lili tiko i cake, na vuanikau, qori ira electric foods. Na kakana e biu mai na loma ni qele, ira na magnetic foods. O rau rua na ka qo, na magnetic food vata kei na electric foods, ni o vakayagataka e lomamu, e rau vukea na pamutaki tu ni dra vua na uto kei na bula taucoko ni tamata. Me bulabula vinaka kina. Na ka ga e lili kei na ka e lako na qele, na butuka tiko na qele, qo na magnetic foods, magnetic fields. Na ka e lili cake o tara, qori na electric foods. E veiwekani ga vata kei na veika bula mai na maliwa lala. Ni o kani rau qo vua na nomu bula, iko na dua na tamata bulabula. But ni o rau qo rau vukea na kena pamutaki tu na dra vua na yago vata kei na bula ni tamata. Na veika totoka na kedrau taudaku o rau, na rua qo. Sa qai dui noda na kena lewa. Au na sega ni tukuna dua na kena itukutuku, se dua na kena lewa, qai dui noda kena. Noda veiyagataka, baleta qai vakatau vua na noda gagadre vata kei na noda vakanananu. Ia ni sa waraki tiko o Viti vua na gauna nikua, ena vinakati tale na kai Viti me kila na ka taucoko baleti koya. Na ka taucoko baleta na nona bula vakayago kei na ka tale ga me na vukea na nona bula vakayago. Au matata ni matata tu vei kedatou mataqali. Me kua ni vakayalo ga na noda ilakolako. Meda kila tale tu ga na veika eso e vakayagotaki kina na bula. Me rawa ni maroroi kina na bula vakayalo. Kevaka da na focus ga vua na bula vakayalo, qai malumalumutaki na noda bula vakayalo, ena dua na bula vakayalo malumalumutaki. Baleta vinakati me kaukauwa ruarua na nomu ka vakayalo vata kei na nomu bula vakayalo. Me rau veiwekani, me rawa ni tu cake tu e dua na tamata, tamata kaukauwa vakayalo, tamata kaukauwa tale ga vakayalo. E rawa duadua ga na kakana o kania, e levu kea na nomu bula vakayago kei na nomu bula tale ga vakayalo. Ruarua. Baleta na kakana vakayago tou kania, na gauna lai qaqi kina qai levu kei ceva. Me livaliva. Ko na livaliva qo ko vakabulai kedatou tu nikua na tamata. Ya na vuna sa dua na tamata tu na mate ni uto, mate ni ini, mate ni kidney, lai curu i ICU, na cava, na cava vua. Sa marautaki vua na livaliva. Baleta na nomu bula sa veiwekani drau tu ga vata kei na livaliva. E laki biu vei iko na livaliva ni bula, e vakabulai iko tale. E solia tale vei iko na bula. E pamutaka lesu na dra, baleta na nomu bula sa livaliva. Qo gona ka me kena kila tale. Meda qarauna tale ga na ka da vakayacora vua na noda bula. Na kena laki vukini, kei na kena laki vakayagataki na noda bula me vaka na nona inaki. Meda na kua ni kurabuitaka tiko. Au vinakata ga nikua me dolava ga na matada, meda kila na noda bula. Me kila tale ga na yagoda. Ni yagoda sega ni dua ga na ka qo, na yagoda e livaliva tu. Na kemu sema vua na veika vakayago, vua na veika vakayalo, e sa tu oti. Sema na veika bula, sema na dela ni qele kei na veika kece e tawa rairai vua na dela ni nomu vanua. Ni sa mai lako curuma tu nikua. Na kena dela ni gauna wale ga, meda mai dolavi wale ga, meda wilika, meda rogoca, meda kila. Baleta qori na ituvatuva ni Kalou vua na nomu bula vata kei na noqu bula. Na Kalou qo sa mai lako curuma tu na nona dela ni gauna qo. Sa tuvatuva ka tu o koya vua na noda vanua. Sa lomatarotaro tu o Amerika. O cei e nona na gauna e tiko e muri qo? Tukuna tale ga na kena itukutuku. Na lawata ni gauna au sa vakaliliga. Sa balanisi tu qo na noda veikea. E dua na matanitu vou na qai vakaciciva. E dua na vanua na mai veivuke kina. E sa kabi tu na yaca i Amerika. Sa na qai sarava mai. Sa balance tu o Viti nikua. Sa tu na gauna ni Ratu Voreqe. Sa dui na Voreqe mai na kena iotioti. Sa balance tu qo na gauna. Era bose tiko mai Lodoni, era bose na vale i King George. Vosa cake o Cakaumoli, au volavola, au talevoni. Me na totolotaki na noda soqo ena bogi, ena qai cici mai na tui ni koloni o Voreqe na kena iotioti. Keimami sa duri tu qo. So na talatala ra mai parofisai ni sa na davo qo na veidigidigi sa oti. So sa lai vunautaka sara. Sega ni rawa. Baleta ni nona tiko na gauna. Nona tiko na noda vanua. Na kena ituvatuva. Sega ni sa cala. Na itukutuku me na noda vanua sega ni sa bau cala. E se donu tiko ga. Ena donu tiko ga. Ka na donu tiko ga. Baleta oqori na ituvatuva ni Kalou. Vua na vanua sa caka kina na matanisiga me rawa ni yaco na gauna e vakacabera lesu tale kina na nona ituvatuva vua na dela ni vuravura. Program qo sa duri tu mai vua, sa kena iotioti, sa balance tiko o Viti nikua. Kena ibalebale na loma ni gauna tiko qo, loma ni tolu na yabaki se vo tu qo e matata ni nona gauna. Ke na lako curuma kina na gauna ni dredre, se na gauna ni rawarawa, se na gauna vinaka, se na gauna ca. Sa na itavi ga meda vakarautaka na noda bula, meda kila rawa na ka dodonu meda cakava. Meda raica rawa na gaunisala, meda kila rawa na ka dina. Ko na ka dina meda sega na noda bula, tiko e liga na Kalou. Meda kila na Kalou dina. Da kilai koya rawa, o koya waraka tu ga meda kilai koya. Ni gauna keda na kilai koya kina, na vanua oqo ena mai sereki. Kevaka keda na sega ni kilai koya rawa tiko, eda sega ni sereki o Viti. Da kua ni leqataka na kena vakayaco ka na itukutuku e Viti. Baleta o koya na toso ga vakataki koya. E nona tiko na gauna. Sa vo ga kedatou meda align-taki keda ga mai vei na nona ituvatuva, ka da salavata kei na nona ilakolako. Sega ni dua na takoso. E sega na tamata na takoso rawa. Sa tabu ni na lomasaqati na nona bula ni veiwekani na tamata vata kei na Kalou, ni nona sa gagadre me kilai koya lesu tale. Sa matata vei keda na veika au sa cavuta oti. Keda na vaqara lesu na ka baleti Jisu. Na iVola Tabu sa mai cava. Sa donu mai keda tiko na kena gauna na nona mai sucu se tucake mai na vanua sa caka kina na matanisiga. Ke mai vakatamata. Sa na sega ni lesu mai vei au. Sa na vakatamata. Ke na caramaka tu na gaunisala qo. Ke na dusimaka tu na ituvatuva qo. Ke na yavalata tiko na bula qo. Se bera tiko. Sa voleka tu na nona gauna. Da sega ni kila se tiko mai vei, sega ni dua tale na sega ni vakamacalataka. Da na maroroya tu. Noda itavi ga meda cavuikalawa yani. Da vakarautaka na noda bula vua na nona ituvatuva, meda kilai koya rawa, da masuta na yacana. Me rawa ni maroroi tu na veigauna ni leqa ka tu e yasamu na veigauna taucoko sara. Me rawa mo kerekere tiko vei koya me na maroroi iko. Gauna bibi vei kemudou na wekaqu. Na gauna sa lako curuma tiko o Viti. Na gauna sa veidre tu kina na iotioti ni kaukauwa ni noda vuravura. Na gauna ko rai tiko o Joni mai na nona Patimo, na gauna sa sasaga tu kina me vakasucumi na gone qo, qai sasaga o vuravura kei na nona kaukauwa me tagutuva na nona sucu na gone tagane. Me kua ni lamata rawa. Baleta o koya qori lako tiko mai me na mai lewai vuravura ena ititoko kaukauwa. Na veiliutaki lako tu nikua. Veiliutaki kaukauwa. Se bera tale tu mai dua ena mai kaukauwa cake sara na nona lewa. Kevaka eda na sega ni vakarau tu vua na gauna oqo, eda na sega ni taqea rawa na dredre eda na lako curuma na vanua o Viti. Sa dodonu meda vakarautaki keda rawa, meda kila rawa na veika e dodonu meda kila, na vu ni noda bula vakayalo kei na noda understanding taka, noda ciqoma na veika e vakarautaka tiko o koya kei na noda bula. Au vosa ni matata tu vei keda. Sa balance tiko o Viti nikua. Sa lili tiko. Kena ibalebale sa gauna vakayalo me sa lutu mai na veika oqo kei na bula ni tamata yadua, me rawa ni basika mai na Turaga na vosa oqo kei na lomada yadudua. Meda raici keda ka da kilai keda. Levu na veigauna sa sivi. Levu na veituraga era sa duri mai. Vakabauta, au sa kerekere ni qai wilika vakamalua sara i vale na Aisea wase 53. Wilika vakamalua, wilika vakaviti, wilika vakavalagi. Vakamalua sara. Wilika vakavinaka na Aisea 53, vakamalua sara vakaviti, vakavalagi. Mo qai raica dina kina na Turaga ko a sucu mai vuravura. Tukuna tu o koya ni Kalou qo e vakasucumi koya mai, stricken with diseases. E tauvimate tu na yagona. Sega ni vinakata mo wilika. Sega ni qai wilika ga i vale. Sega ni wilika ga i vale. E vaka tu na nona bula e dua na tamata au sega ni via raica tale. Kena irairai, e rairai ca. E sucu mai vata kei na tauvimate. Baleta na nona tauvimate. Sa vakabauta mo sa wilika mada vakavinaka. Da rogoca mada oqo. He was despised, shunned by men. Ka ra sega ni taleitaki koya na tamata. A man of suffering, familiar with disease. Ko dua na tukutuku vou vei kedatou. O bau rogoca tu dua na gauna ni o Jisu a dua na disease a tu vua? E sega, e vola e toka na iVola Tabu levu. Nodra ivola na Isireli. A man of suffering, familiar with diseases. E tu vei koya, sucu vata mai. Sega ni qai mai suffer ga. Me qai mai vakararawataki ga ni vo ga vica na aua ni nona bula ena kauveilatai ni Kalivari. Nona gone ni bula taucoko. E sucu vata sara ga mai na diseases. Sucu vata mai na vakalolomataki. Sucu vata mai na mate caqo. E volai tu na iVolatabu. Baleta na noda bula da vakabauta tiko. Keda vakabauta tiko, eda kila sara na cava tukuna tiko. Me rawa ni da kua ni vulagi vua na veitalanoa keda veitalanoataka tiko. Yet, it was our sickness that he was bearing, our suffering that he endured. He was maltreated, yet he was submissive. He did not open his mouth. By oppressive judgment, he was taken away. He was cut off from the land of the living, though he had done no injustice and spoken of no falsehood. Oppressive judgment, he was taken away. Au na sega ni macata matailalai, ni qai wilika vinaka i koya. Me rawa ni qai solia kina na nona gauna mo qai raica kina. Au na qai macata ga na cava dina ko tukuna. Me da raici koya kina. Tikina 10. But na Kalou, he chose to crush him by disease. He was crushed by disease. Ko na tukutuku. Me da qai vakaraica kina, me da na ka ni sa kila mai koya tu mai. Na Kalou qo crushed, he chose to crush him by diseases. Mai na gauna sa qai sucu mai kina. E vakalolomataki tu, me calata tu i domona na icolacola taucoko ni kai vuravura. Our suffering, na kai vuravura taucoko. O koya e colata tu. Mai na nona sucu. That if he made himself an offering for guilt, he might see offsprings and he will have a long life. 33 na yabaki ya, long life. E, tokasamtaka. Na yabaki 33 nei Jisu, is it a long life? Koya e sucu mai qo me na mai noda ivakavura. E tukuni tiko ni he will have a long life. Kena ibalebale na duidui tiko, e? Ke dua na ituvatuva e lako curuma tiko mai vuravura. Dua na ka dina me na mai lamata tale, me na mai lamata kina na matanisiga. Qo na kena itukutuku na Turaga. Nona mai lia tamata ka vakasucumi na vanua o Viti. Era besetaki koya na tamata. E sova na kena vua na bai ni vuaka. Me kana tu na loma ni bai ni vuaka. O na vosa. Na levu ni nona vakalolomataki. E sucu vata ga mai. E dada tu na yavana. Nona siga me yacova na nona mate. E dada tu na yavana. Qai leka tu e dua na yavana. Turaga rairai cake. Turaga lailai. E tu na kaukauwa levu. E kaci na tamata sa mate me bula. E tea ga nikua na kena vudi, na rai tu na tamata tubu ga lai matua tale, lai dreu tale na kena yakavi. Na kaukauwa levu e tu vata kei na dua na turaga e sucu vata ga mai na mate. Suffering with disease. Vakalolomataki. Au tu sara mai na soqo na macawa rua sa oti. Au rogoca kina na kena italanoa. Bau tu kina dua na nona yavu, lai butuka sara dua na yavu, ra tara tu kina dua na nona vale. Na vanua era vakanakuitaki kina, kacakaca bata kina na nona dra. Na vanua vakanakuitaki kina o koya mai na soqo, mai na vanua mai na tikina mai koya na bogi. Na vanua dara mai kina na nona dra. Vaka na ligana tu na mataivalu, na sotia vata kei na ovisa. Na gauna sa vinakati kina me ovisa. A tu na dua na koro mai Natasiri, qai mai biu na kena loma ni bua ni vuaka, mai moce tu na loma ni bua ni vuaka. Qo na ivakavuvuli ko tukuni tiko qo, mai na vanua e cadra kina na matanisiga. E dua na turaga sa mai sucu oti i Viti. Sa mai colata oti na icolacola ni rarawa, ni dravudravua, ni leqa ni kai vuravura. Sa waraki tu qo na gauna. Na gauna sa qai vavoleka kina. Ni yacova na gauna me sa qai soli dina kina me sa vesu dina. Sa qai cavuta o koya na nona vosa vei ira na wekana vata kei na 12 na nona tisaipeli. Na 12 na turaga na dau muri koya tu. Sa oti mai na nona vosa, na nona masumasu tu mai na 40 na siga, na 40 na bogi. Mai na delana na veiyalayalati. Keitou a bau lai butu tu ena dela ni ulunivanua oqo. Ena dua na uciwai kauwai. Na vanua qai butu kina o koya e vitu na vatu, ra lai colata mai vanua ni wainibuka. Qai tukuna o koya, dou butuka na vatu qo, qai butuka na vatu qo me ra dromu kece loma ni qele. Sa qai tukuna vei iratou na turaga na nona tisaipeli, na gauna sa na cabe lesu kina na vatu qo me sa na dabe delai vuravura. Sa yaco tu qo na noqu, sa na cabe na noqu gauna. Tou a gole kina ena yabaki 2014. Lako na 2014. Vata kei rau lewe rua na cauravou rau Tui Melamua. Tou bau raica kina. Na vosa kece kece qo sa dua ga sa vo tu me qini. Na vo kece ni ono. O tara vaqo sa tu dabe tu na dela ni qeqe. Era dromu tu, dua ga se cala tu. Io, ira kece kece sa dabe tu dela ni qele. E laurai vinaka tu. Na kena veiwaki, na vanua era mai boroya, na 19 2011, era lai boroya na vatu. Era boroya mai Vatukaloko na vatu kece. Era boroya kece kece na vatu. Me yacova na 2014, tou raica vinaka na vanua e tu kina na mawe ni boro. Kei na vanua e sega ni tu kina na mawe ni boro, baleta na gauna era boro kina, ira qo se lutu ira mai na qele. Me 2014, ira kece na Tui Melamua sa cabe i cake. Sa dua ga nikua, sa dabe tu dela ni qele. Na vitu na vatu. Ni oti mai na 40 na siga, 40 na bogi ni masumasu qo na siro tiko mai. Sa mai tekivu tu na nona cakacaka. Me cava sara na gauna sa qai lai vakarau kina me sa soli koya kina me sa vesu. Sa levu na vaqarai. Levu na vakalolomataki vakalotu. O cei na tamata me sova na kena vanabana ni vuaka, me qai tukuna me kania na kakana na vanabana ni vuaka. O na vosa na caka vua e Viti. Na kemu bibi, na kemu bibi. Me daru mai masu na yacana e muri qo, me daru na rogoci. Me daru na kerekere na yacana me na solia. Na bula oqo au via tukuna, e rau solia wale tu kina matua. Na icegu, na mana ni vuravura sa na suka tale ena noda vanua. Ni first class o Viti Levu. Ni first class o Viti Levu. First class, sa cavuti mai vei na qai levu tale, se bera ni kila na valagi, sa cavuti tu na first class. First class. Na bula oqo au via tukuna, e rau solia tu na matua. Na icegu, na mana ni vuravura sa na suka tale ena noda vanua. Ni first class, ni first class o Viti Levu. Na gauna sa na tubu cake mai kina na kaukauwa ni movement oqo. Ena first class na nona kaukauwa. Ena first class na nona power. Eda na lai yaco meda na kaciva na lokiloki sa tu cake sara. Ena yaco. A cavuta na nona vosa, na nona vosa vei ira, Turaga, vaqo na nona vosa, Timoci. O yau na Kalou levu. Sa i au na vosa. Sa i au na Kalou. E 21 na ikabakaba ni noqu voqa. Ka 21 tale ga na ikabakaba ni noqu kaukauwa. 21 levels of power. Qo tu na mada ni ga mada lululu mada. Au sa na solia vei iko mo tekivu mai na naba vitu. Naba vitu tu cakacaka vata tu. Vaka na nikua. Se vo tu na vica vata na ikabakaba oqo me na yacova na nona kaukauwa. Me na nona dela ni noqu. Au tarogi koya sara, na cava saka me na caka me rawa ni yacovi kina na naba 21? Tukuna o koya, sega ni dua na ka mo na cakava. Na ka mo cakava tiko, cakava tiko ga. Vunautaka tiko ga na itukutuku. O ira ga era bau gadreva tiko na bula, solia vei ira na bula. Vunautaka tiko na yacaqu, kaciva tiko na noqu gauna. Ena ka kavoravora na noqu gauna. Kevaka sa vaka tu na nona vosa. O lesu i muri. Na gauna sa qai dodonu kina na lomana, me sa qai soli koya me sa lesu. By a present judgment, he was taken away. Sa qai tukuna o koya, sa vo tolu na siga me sa mai vesuki au na matanitu. Kequ sosogi, ena qai cabe na tabonani. Na yacana na Avelosi, Ra, na Wai. E nona itavi me na mai cakacakataka na iyau ni noqu gauna. E nona ivakatakilakila na domo ni nona isoqosoqo. Ni sa yaco na nona isoqosoqo, mo noqu lewena, qo na noqu isoqosoqo, na isoqosoqo ni kabani. Tukuna o koya, noqu sa na vesu qo, qo na nona vosa noqu sucu, se ra bula tu qo na kena kawatamata. A tau vei ira na vosa qo. Na tukana na nona vosa ni yalayala ni nona veitataunaki. Ni sa vakarau me soli koya yani me sa vesu ena ligana na tamata. So noqu na vesu qo, au na laki vakarautaki. Au na laki vakanakuitaki tale. Ena laki dara na noqu dra ka na tiki sara mai na mate. Inu sara mate, na ikatolu ni siga au na tucake tale. Au na lesu tale mai, au na mai Kalou ni kava ni gauna. Au na mai masuta na yacana na ikava ni gauna. Au na mai Kalou ni kava ni gauna. Niu sa na yali. O ni na qai raica na iVola Tabu sa kauta mai na kaivalagi. Ni na wilika na ivola i Maciu, Marika, Luke kei na Joni, qori na kequ itukutuku. Kei na qai raica na iVakatakila, qori o yau. Ia niu sa na yali, ke rogo tiko na domo na matanitu, ni vakarogo tiko kina, e domoqu tiko ya. Ke rogo tiko na domo mai na lotu, ni vakarogo tiko kina, e domoqu tiko ya. Ke rogo tiko na domo mai na vanua, ni vakarogo tiko kina, e domoqu tiko ya. Noqu gauna ena qai tasela mai, au na qai mai vakavouya na ka. Noqu gauna ena qai cabe ga mai, au na qai mai vakavouya na ka. Sa nomuni itavi ga mo ni qai teitei, mo ni veilomani, mo ni wawa, mo ni qai waraka na noqu lewa. Ya na nona vosa ni veitataunaki. Ni sa vakarau me qai soli koya yani. Me sa raica na Turaga ko volai tiko na iVolatabu. Ko sucu mai na vanua sa caca kina na matanisiga. Na tamata yalododonu from the rising of the sun. Au a kacivaka e dua na tamata yalododonu mai na yatu i cake ka sa lako mai. Tikina 25, mai na vanua sa caca kina na matanisiga. Kena ibalebale, sega ni tamata yalododonu mai Peceliema se mai Jutia, na tamata yalododonu ka kacivi ka sucu mai na vanua sa caca kina na matanisiga. Tikina tiki tu ga qo. The will of the Lord will prosper in his hands. Na cava na vuna e sega ni prosper rawa kina na loma ni Kalou e vuravura in the hands of Jesus for 2000 years? Because ni sega ni o koya. Sega ni o koya. Na ka dina qo, ena qai tucake i Viti. Ena tucake vata kei na kena ilakolako, tucake vata kei na kena inaki, tucake vata kei na kaukauwa, tucake vata kei na kena bula, kei na kena kawatamata. Era sa vakayakamataki koya rauta na nodra itovo kei na nodra bula vakaivalu. Ni ra kilai lesu mai, e rawarawa na lako vakalou. Sega ni gadrevi kina na nomu iyau, sega ni gadrevi kina na nomu ilavo, sega ni gadrevi kina na nomu gauna, gadrevi ga kina na yalomu. Mo drau veiwekani ga vata kei koya. Ni nona itovo sa tu rawa ga vei iko, nona ivalavala sa tu rawa vei keda. Qo na kena itukutuku ni noqu wili kei vale na Aisea wase 53, noqu raica vakamatailalai kei. O cei mada na Turaga dina? Koya na iVakabula dina ni noda vuravura. Baleta na sega ni rawa ni dua na dispute-taka, sega ni rawa ni dua na veimaki. Baleta sa oti e 2000 na yabaki na kena roka koya a sucu mai Peceliema. Sa oti 2000 na yabaki. Na vua na taucoko ni sa raica. Na kena roka eda sa raica. Na kena iyaloyalo eda sa raica. Da sa raica tu nikua na kena iyaloyalo. Na kena roka. Sa vica na udolu na dina. Na dina e dua ga. Sega ni tini. Sega ni dua na half truth. 99% truth, still all lies. But na dina e 100%. Ko na dina. Sega ni rua na dina. Ke sa dua na lotu i Viti, ke sa dua na ka dina. Ni sa dua na lotu i Viti, sa dua na ka dina. O cei vei ira mai dina? Ko sega ni kiko. Sega ni dua. But na tamata e lade mai na dua na lotu kei na dua tale na lotu. Qio kei na gusu ni lailai. Se lade mai na gusu ni lailai kei na gusu ni tavutu. Se na gusu tale ni teika. Se dua na vanua qo na kena dua na vakacegu. Sega, baleta qori sega ni o koya. A ka dina, o koya me na sereki iko. Me na lomani iko. Me na nanumi iko. Me na kauwaitaki iko. Ena sega ni vakalolomataki iko. Ena sega ni vakacicivi iko. Ena vukei iko. Ena kauwaitaki iko. Ena sega ni command-taki iko. O koya na vakamuri iko. Qo na kena itukutuku na Turaga. Vakacacana ga. E levu na kena itukutuku ni dau macalataka. Kena itukutuku volai tu ena iVolatabu qo. Ko na iVakabula ko mai colata na icolacola ni kai vuravura. Suffer from his birth. Stricken with disease. Me ra rawa tu ena veisiga taucoko ni nona bula. Era dau tukuna na qase ni na yavana qo e dada tu ka dau vadretaki tu ga vale ni sucu. Vana gauna taucoko ni nona bula me yacova na nona daidai. Ia nona vosa ni yalayala. Niu sa na mate, noqu sa na vesu. Au tu mai cake, au rogoca na kena itukutuku mai soqo, dua ka noqu rarawa. Tuturu na wainimatana, levu ni noqu lulu. Niu rogoca na kena italanoa, talatala na qase, na nona sova na kena loma ni bani vuaka. Me vakani tu kina, oppression judgment. Ni nona sa veicoqacoqa tiko na lotu vata kei koya. Me sa kauwaitaka vakalevu na lotu ni sa na kaukauwa. E itatao tiko ni kena ciqomi na lotu vaKarisito e Viti ni tu na movement. Mai otioti ni vola, mai vola toka dua na turaga kei talatala. Sa mai tukuna o koya, dua na ka au sa raica tiko e Viti. Sa vakacurumi tiko na lotu e Viti. Sa curumi na vanua, sa mai vola, o Lord of Ephesians, sa mai tukuna o talatala. Ni vola toka na vola, e dua na vanua qo, dua na kawatamata era vo tiko, na yacana tiko na Takaulala Vou. Veiyabaki kecekece, dua na siga, dua na yabaki, dua na ivakacabo isoro tiko, dua na koro na yacana na Ga. Mai Nadrau. Era dua na ivakacabo isoro tiko kina vakavanua. Qai dau kau mai na suvu ni yagona na tagane kece, na gone tagane kece dau kana i bure. Dau vakasigani kece na suvu ni yagona. Vakasigani vakamaca na siga. Na tiki ni siga qo qai dau kauta toka vakadua me ra qai dau lai vakacabori vua na nona Kalou. Vakadua na siga ni dua na yabaki, na dau qai suvu ni vakamaca. Ira na kawatamata. Qo na vanua ko sa qai saka tu kina na matanitu me vakamalumalumutaka o koya. Me kau tani na operative judgment. Me kau laini, baleta me ra na galala na nona curu mai na lotu. Vua na dela ni dau vanua. Mani tini sara me lai yaco vua na veika vakaloloma oqo. E vakarusai vakadua kina na koro, na koro i Wai, na nona koro. Loma ni bucabuca mai Yaqara. Rusa. Era mate kina e le 300 na tamata. Era dravu sara, kama bulabula ena loma ni koro. Era dro, era na sa dro, era veisautaka na veiyasai Viti, na kena koro i Wai, era veisautaka na veiyasai Viti. E yaco sara na yatu Lau. Ko era mate kina qo. Na nona sasaga na matanitu vata kei na lotu me vakarusai ni lakolako dina ni vanua. Nona via maroroi na dina baleta na vanua oqo e uabaleta mai na kaukauwa ni yaragi me vakalutudrugutaki baleta me guilecava o Viti na ka dina. Keda nanuma tu ga na lotu vaKarisito. Ni vaka ga dua na sinirosi na nona curu mai na lotu vaKarisito e Viti, tukuna vei ira nikua ni cala. Ira sega ni kila tiko ni sa ra ibutobuto ka dukaduka na liga na nona curu mai Viti. Ena nona gaunisala mai na ivalu ka nona gaunisala mai na ilawaki vata kei na lasu. E vakayagataka mai na nona ilawaki. Rau mai vola toka dua na ivola, na yaca ni ivola na The Great Surprise. O rau na matai ni missionaries rau cabe mai Viti, rau vola dua na ivola na yacana na The Great Surprise. Na nodrau cabe mai na keba, rau mai kura mai vale. Ni rau raica na iVolatabu rau kauta tiko mai. Rau qai raica e dua na kawatamata qo. Koya kauta mai me ra mai vakalotutaki. Ira na gone tagane ra cici tu na baravi sa ra kece oti tu. Rau kura mai, o tolu na yavu rau vola na ivola levu na Great Surprise, na nodrau ivola. Rau kurabui dina vakalevu e tolu na ka. Dua, o ira na tamata, ira na gone, era sa cikiliki oti tu. Rau kurabui baleta ni ka ya sa tu mai vua na ivola rau kauta tiko mai. Na kedra itukutuku e dua na kawatamata, sega ni o rau. O rau era me rau cilivi, rau musu ni ka ya. O rau sega. Na ka rau kauta tiko mai na kedra itukutuku, rau qai mai raica na kawatamata e kauta tiko mai na kedra itukutuku, sa tu rau vei rau na ka ka volai tiko mai qo, rau kurabui. E yacana na nodrau ivola na The Great Surprise. Rau qai mai raica tale tu na kena ikarua, ni rau sa mai tiko na structure ni bula ni kawa iTaukei. Sa tiko na turaga, tiko na nona bati, na nona bete, na nona matanivanua, na nona liga ni waini na tui, se koya dau losea na mena yaqona. Ko liga ni nona tei na kena, ko liga ni nona gonedau. Rau kurabui vakalevu baleta na structure ni bula mai vei ira na kawatamata e volai tu ena kedra ivola. Kena ikatolu ni ka rau kurabuitaka vakalevu ni rau raica na kawatamata oqo era vakamanumanu, era kilai ga vakamanumanu. Nodra manumanu ga e tukuni ira. Baleta ya na roka ni bula rau tiko ena loma ni ivola oqo. Ni sa wasea o Jekope na luvena, e wasea me ra yadua na manumanu. Na dau kila levu na Juta ni sa cavuta na laione Juta oqo. Keda, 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 mada vakamanumanu. E identify-taki keda na noda dui manumanu. Rau mai raica o rau e tolu na ka oqo e tu vua na nodra kawatamata oqo. E rau mai tukuni o keda na butobuto. Keda na butobuto. Sa tu rawa e dua na civilization vua na dela ni vanua oqo. Sa tu rawa e Viti e dua na civilization. Era sa vaka-structure tu na nodra bula. Kena ibalebale keda sega ni butobuto. Buto laivi keda tu. Na ka vinaka tu, tu, tu na noa. Meda na mai kauta laivi keda na vakanananu ni keda kawatamata butobuto. Kua. Qori da mai beci keda tu keda vakataki keda. E nakiti meda beci keda vakataki keda. Meda vakavulici mai na veikoronivuli ni oya na keda tu, keda roka. Keda nona ivalavala. Da vakanadaku nikua. Biuta laivi na ka sa yaco oti. Tou kakavaki tiko yani liu qo mo tou kila na bula dina ni kawa iTaukei koya e vunitaki tiko qori lomada. Koya e waraki tiko me cakava na veisau vua na loma ni dua na bula, vua na loma ni noda vanua. Vakabauta ni sa na matata vakalevu vei kedatou na noda qai wilika i vale na itukutuku qori ni Aisea 53. Au sa vakamatatataka vakalevu vei kedatou na turaga qori e sa mai sucu e Viti, ni sa mai sucu tu nikua na yacana. Qori na Kalou ga a sucu, a bula mai ni se bera bula qori. A mai lia tamata ena dua na gauna. Sa mai caka me tamata o koya na Vosa. Sa rauta me mai vakatoka tale vei koya na matanitu me yacana na Vosa. Tikina e 10, he will see his offspring. E mai vakawa. Ya na vuna ni mai oti kina o koya na spirit vata qo e lade vua na dua tale na turaga. Baleta ni cakacakataka tiko na nona gauna ena noda vanua, ena kena maroroi tiko mai me yacova na siga nikua. Baleta ni sa mai rarawa tu na Kalou levu qo na noda vanua, ni sa vuki tani na nona kawatamata mai matana. Sa qaravi Kalou cala o Viti nikua. Sa qaravi Kalou ena kena ivalavala ca ena loma ni matana. Levu na kena ivalavala ena mai bulia na tamata me rairai vinaka. E sega ni vinaka tu na loma ni matana. Kena meda qarava na noda Kalou ena yalo e vakarokoroko kei na yalo e vakaturaga. Da mai dabe e lomana na siga nikua. Da tagici koya ena yalo malumalumu qori. Tagica tu qori na nomu Kalou, veiwekani vata kei na nomu bula, veiwekani vata kei na nomu dra. A sa mai calata oti na nomu icolacola. Ena dela ni nomu vanua, me rawa ni na basika kina e Viti. Mai na vanua e cana kina na matanisiga, na nona gauna. Me na vakabula na vanua oqo. Vakabula na noda tatamata. Ka vakabula i vanua. Sa cavuta tu na nona vosa, niu sa na mate. Na ikatolu ni siga au na tucake tale. Au na lesu tale mai. Au na mai Kalou ni kavani. Qo na vuna lai keli kina kena ibulibuli mai Rotuma sa yali. Sa vo ga e loma dua na cama lailai qo. Ka marau tu na kena itukutuku, na nomuni vale ni turi tu. Me cava na siga nikua. Dua ga na iqaqalo qo e vakavutu na loma ni kena ibulibuli. Sa yali taucoko na yamana. Sa lai nona iloloma wale ga e Rotuma. Me lolomataka ga vei Rotuma nona lai maroroi tu. Me kua ni vakasisini kina na kauvata. Me ra all season tu ga. Qori na loloma ni nona vosa, baleta ni Kalou e lewa na ka taucoko, e lewa na ka bula. Sa solia ga na galala me kua ni vagauna na nodra vua na kauvata, sa sega ni votu. Na moli me votu ga na veigauna. Na utu me votu ga na veigauna. Era sega ni vakasisini na kauvata mai Rotuma. Qori na loloma mai vua na Kalou. Nona laki maroroi wale ga na gauna bibi ni nona vakau laini me laki waraka kina na nona bati. Baleta ni sega ni vakamatei ga. Au na qai lai wilika i vale. Mo na qai kila ni da mai masuti tiko e dua na yaca na nona vosa. E rau sema tiko ga qo e dua ga na Turaga. A sega ni dua vei Jiova, qai mai dua Jisu. Sega. Me tautauvata tiko ga mai qo ya kei Yahusua. E tautauvata tiko ga mai qo. Mai vei na vosa kei vei na vosa. Dua tiko ga. Na Kalou ga mai bula tiko vakatamata kei na gusugusua vata kei na gusu. Me daru kaciva na yacana ena rogoci. Sa mai colata tu na noda itavi. Au sa vakanuinui vei kedatou ena ka gadreva ga mo mai sereka vakalailai vei keda na bogi nikua me vakamatatataka na noda rai. Na nona ituvatuva na Kalou ki na noda bula vata na yagoda. Meda maroroya na veika sa buli rawa kina na tamata me nona mata na Kalou. Eda ta meda nona mata na ka meda vakacuruma i loma oqo. Baleta na nona vakasoli mai lesu na ka oqo ki na yago ni tamata. E vakatau na ka da biuta i loma. Ka ga da kania e lai buli. E lai buli na livaliva ni yagomu. E lai vakaukauwataka na dra vulavula ni yagoda me rawa ni maroroi keda na tauvimate. E laki buli na noda vakasa. Lai dolava na lako ni matana. Ko na matadua, tukuna tiko na vosa o Jisu ni Volatabu, when your eye is single, then your whole body shall be filled with light. Na single eye, na consciousness, na nomu kilai koya. Dina e rua tu qo. Tamata sa tu ni kilai koya. Matamu rua qo rau bobo tu. Ni gauna sa kilai kina, kila nomu vanua, kila nomu Kalou. Sa qai rai qo na matamu. Sa qai nothing vei iko na religion. Tu dua na vosavosa, e? Ni gauna o sa yacova kina, se o sa kania rawa, o sa kana rawa mai na tree of life. Religion is useless. Ni o sa ni raica rawa na dina qo, na lotu sa ka wale sara ga. Ya na ka vinakati o Tony Tony Beni. Ni cereki na drau ni pepa me sa na toqai na iotioti ni gauna kei vuravura. Me sa na mai sogoti kina na itukutuku ni veika. Sogota. Vakadaberi koya e lomaqu. Vata kei na lomaqu. Sa bula tu ga na kena Kalou. Sa yalo totoka ni sa mai Kalou ni kava ni gauna. Ni ko sa taubale tale tu ga vakatamata ena noda vanua. Caramaka tu na gaunisala. Vaka na bula vata kei na lomaqu. Meda tudei, meda qaqa. Meda na waraka tiko na noda lewa. Au vakavinavinaka vakalevu vei kedatou na veiwekani. Au kerea mo tou cegu mada vakalailai. Tou cegu mada vakalailai, ni na oti, au kerei rau na mataqali. Ni oti na noda break, au kerei mataqali me 20 mada na nona miniti vei keda. Tou veiwasei tu nikua, au kerei mataqali taka tale ga me 20 mada na nona miniti vei keda nikua. Na noda veiwaseitaka tiko. Na gauna bibi, na mai dabe kina vua na gauna nikua. Vinaka vakalevu sara. Kerea me dua ga na noda break lekaleka. Na lai vakayagataka na dua na wainimoli. Na ka, sa break tiko qo na veitalanoa. A cava tiko qo na matai ni session ni veitalanoa. Ni vakacegu toka na sarasara tiko mai. Qai moce toka. Mana saka na veitalanoa.